Amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike yigenga yo mu Burundi yaraye asohoye urwandiko, urwandiko rwasohotse igihe hibukwa imyaka 9 iheze abarundi amajana n'amajana bagandaguwe mu gisagara ca Bujumbura, bagandaguwe n'inzego z'umutekano bafatanije n'imbonerakure mu majoro ya 11 na 12 z'ukwezi kwa Kigarama muri 2015. Ni ukuvuga rero iryo tangazo twarisohoye kugira ngo dusubire twibuke abarundi amajana n'amajana bivugwa ko barenga 300 bahitanywe n'ubwo bwicanyi, na cane cane ko ubutungane bw'Uburundi bwagumye mu gacerere, ata bantu barigera barondegwa ngo babihanirwe. Kari akaryo ko kwibutsa ko abo bantu tutazobibagira, tunemerera imiryango ko tuzoguma dusemerera turondera ubutungane bwigenga bwoshobora gutunganiriza abo bantu babuze ababo. Kabaye akaryo kandi ko gusubira gusaba leta ko yobavanura n'ingeso yo kudahana, kuko biboneka yuko ikingiye ikibaba abo bantu babikoze. Tubasaba yuko bogerageza gukorera abarundi bose kugira ngo ntihabe nyagupfa na nyagukira, ahubwo abarundi bose bashobore kunywana. Twanasabye kandi ko mu gihe ubutungane bw'Uburundi bwanse gukora, ko sentare mpanavyaha mpuzamakungu y'Irahe yofasha ikanyarutsa amatohoza imazemwo imyaka irenga 7, igasohora imitahe mpuzamakungu yoshobora gutuma abakoze ubwo bwicanyi bafatwa bagashirwa imbere y'ubutungane mpuzamakungu, maze bagakubitwa intahe mu gahanga. Twasabye kandi abantu basanzwe bakorana n'Uburundi ko boguma bakurikiranira hafi biba mu gihugu, kuko leta yoyo biboneka ko naho ibintu mu Burundi bitifashe neza, iguma igenda ihumirije, iri kwitegura irindi kinamico ry'amatora, mu gihe ata umugambi uri kuba umugambi umwe abandi bigizwayo, mu gihe kandi n'abatotezwa baguma batotezwa bazira ivyiyumviro vyabo. Ni vyiza rero yuko Uburundi babugumiza kwijisho bakabufasha kugira ngo ushobore kuva mu bihe bikomeye burimwo. Abandi dutera kamo n'abarundi dusaba yuko boguma bafatanye mu nda, bakarondera inzira z'ingene bava mu ngorane zibugarije, ingorane z'ubwicanyi, ingorane z'ubukene, ahubwo tukaraba ingene Uburundi mpetso ya bose bushobora gusubira gusasagara. Ivyo navyo bigategerezwa kuva mu mpinduka izoronderwa n'abarundi bonyene.